got so much motherfucking design on right now. Bring it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new block, better that thing. Bitches on my line, and you know. Selamat pagi Pak, perkenalkan nama saya Mas Muhammad Razul Fikri. Di sini saya akan melakukan promo kesehatan. Waktunya di sini kurang lebih 10 menit. Kalau boleh tahu dengan siapa namanya? Bapak Adit. Dari Pak Adit. Sebelum kita melakukan promo kesehatan batuk efektif, kita harus tahu terlebih dahulu apa itu batuk efektif. Batuk efektif ini adalah metode batuk dengan benar di mana energi dapat dihemat sehingga tidak mengubah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Nah, di sini ada tujuan batuk efektif. Antara lain apa aja yang pertama? Yang pertama itu membebaskan jalan nafas dari hambatan dahak. Nah, yang kedua mengeluarkan dahak untuk pemeriksaan diagnostis laborat. Dan yang ketiga mengurangi sesak nafas. Yang keempat meningkatkan distribusi udara saat bernafas. Yang kelima meningkatkan volume paru. Yang keenam memfasilitasi pembersihan saluran paru. Nah, adapun alat-alat yang harus disiapkan ketika kita melakukan batuk efektif. Yang pertama itu sekutum. Kurang lebih alatnya seperti ini, ya. Nah, ini salah satu alatnya Pak. Ini digunakan untuk membuang dahak kita ke tempatnya. Lalu yang kedua kita harus mempunyai tisu. Yang ketiga gelas berisi air hangat. Nah, adapun teknik batuk efektif. Yang pertama, tarik nafas dalam 4-5 kali. Nah, jadi kayak gini ya Pak ya. Sambil diikutin ya. Yesus. 1, 2, 3, 5. Lakukan selama 5 kali. Yesus. Lalu yang kedua, pada tarikan nafas dalam yang terakhir, nafas ditahan 1-2 detik. 1-2 detik. Jadi nafasnya ditahan. Contoh pada nafas tarikan yang terakhir ditahan selama 1-2 detik. Contohnya ketika terakhir ya. Buang. Nah, itu. Jadi kita tahan selama detik di nafas yang terakhir. Lalu yang ketiga apa? Angkat bahu dan dada, dilonggarkan serta batukan dengan kuat dan spontan. Angkat bahu dan dada, longgarkan serta batukan dengan kuat. Lalu yang keempat, keluarkan dahak dengan bunyi. Jadi enggak semena-mena kita mengeluarkan dahak itu Pak, enggak kayak gitu. Jadi enggak semuanya kita Pak, ada caranya ya di sini. Lalu yang terakhir, lakukan berulang kali sesuai kebutuhan. Jadi lakukan sesuai kebutuhan batuk Bapak. Apabila masih ada dahak yang tersisa, ya Bapak langkah baiknya Bapak keluarkan terlebih dahulu. Mungkin kalau sudah tersisa, jangan dibatukan. Karena itu bisa berpengaruh terhadap pengeluaran Bapak mungkin. Lalu adapun etika batuk. Nah, di sini Bapak sebelumnya harus menggunakan masker. Nah, mana masker Bapak? Enggak ada ketinggalan. Nah, itu satu ya, harus menggunakan masker. Lalu tutup mulut dan hidung dengan atas bagian dalam. Nah, gini. Bagian dalam, mana bagian dalamnya? Yang mana? Bagian dalam yang mana? Lengan bagian dalam. Sini. Ini dalam ya. Nah, Ya. lalu tutup mulut dan hidung dengan tisu. Nah, dengan tisu. Contoh ya. Dengan tisu seperti ini Pak. Saya juga khusus. Ini untuk Bapak. Nah, tutup. Nah, gini ya. Ikut Pak. Nah, lalu yang selanjutnya itu buang tisunya kepada tempat sampah. Nah, maaf tisunya. Nah, contoh buang tempat sampah ya. Nah, anggap ini tempat sampah. Oke. Lalu yang terakhir cuci tangannya. Nah, cuci tangannya Pak ya. Setelah kita melakukan batuk efektif, sebelumnya Bapak udah tahu belum cara cuci tangan yang benar? Nah, ikutin saya. Ya. Oke. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Nah, itu salah satunya Pak, agar kita terhindar dari bakteri apa yang telah kita lakukan. Nah, bisa jadi batuk kita menyimpan banyak bakteri Pak ya. Lalu yang terakhir, mencegah batuk. Bagaimana sih pencegahan batuk itu kayak gimana? Yang pertama itu menghindari asap rokok dan polutan. Nah, yang pertama saya boleh tanya, apakah Bapak merokok? Di rumah banyak orang yang merokok sih, tapi saya tidak. Oke, baik. Nah, baiknya Bapak hindari tuh. Nah, karena resikonya lebih besar sebagai kita yang menghirupnya. Nah, lalu yang kedua, menghindari makanan manis, dingin dan mengandung minyak. Seperti apa tuh? Seperti gorengan. Lalu yang manis seperti apa? Gorengan yang manis. Enggak, yang mengandung minyak seperti gorengan. Yang manis seperti apa? Contohnya pop ice, manis. Nah, lalu yang dingin seperti apa? Teh jus. Ya. Ya. Lalu yang ketiga, minum air mineral yang cukup. Jadi sesuai kebutuhan Bapak, jangan berlebihan dan jangan kekurangan. Adapun dianjurkan dalam sehari itu sekira 8 liter dalam sehari, ya Pak ya. Yesus. Lalu yang terakhir, menggunakan masker saat berpergian. Nah, mau Bapak keluar rumah, mau Bapak kemana di luar, menjemput mungkin anak ke sekolah ataupun yang lainnya, Bapak harus tetap menggunakan masker. Karena yang namanya penyakit kita nggak akan tahu ya. Nah, kita harus menjaga terlebih dahulu. Nah, baik Bapak, itu promo kesehatan dari saya. Nah, sebelumnya ada yang mau Bapak tanyakan nggak dari promo kesehatan tentang batuk efektif ini? Enggak sih, saya udah paham. Udah paham. Ya, dari penjelasan suster barusan. Baik Pak, kalau Bapak udah paham sebenarnya, tolong dong etika batuk efektif itu kayak gimana sih? Yang tadi telah saya jelaskan. Harus menggunakan masker, terus cuci tangan, Ya. batuk menggunakan lengan dalam, Ya. dan Ada lagi yang ini? menggunakan tisu. Nah, alhamdulillah Pak ya, Bapak sangat luar biasa sudah memahami sejauh ini sampai cara tentang batuk efektif. Nah, mudah-mudahan ketika Bapak sudah tahu diamalkan ya. Oke. Baik Pak, mungkin itu saja promo kesehatan dari saya. Terima kasih ya atas waktunya. Dan kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan kembali lagi sekitar kurang lebih 20 menit ya untuk melakukan kajian kesehatan Bapak lagi. Ya. Baik.